Alfatu Samoa ili nei tai FOU walfa mai ai whanunga lei. Ai o mai se tātou tāpua i atu i le lii, whaafitai alo nā lofa whaasoa mai mo i tātou. Te talo mo le ngang pa ia. Le tuae wa mātou o mai mau mātou loto whanau nau tae i lau whiu. Le ia tālu sangaina lo ngang pa ia, e whiu mai na ia taito ruaina. Tāpua inga o le awhai nei. Ai mai se lo mātou whatau waa, a o fulfulaina lau UPU. Tō matau ina ai la mātou savalinga. I tāpena ina o mātou loto mga ngai vivi atu i lau whiu. Ono loa lofa, ma le whaamaoni ia i mātou lo whanau. Leo lenga le alatu ia Yesu Kiriso le li whaola. Amen. Le amaua le tusi whaitau, mai tusi whaitawas, ale kalesia Kirisiano so fatasi Samoa. O mai le tenga inga tuai, tusi ane mia, o lona mta upu, e lua whai upu skumatasi, male mta upu e tolu, lona whai upu, e lima, le a o whaitawina. Wo o i Jerusalema, na o iai i po e tolu. Wa ati au pitu ane, ia te i lātou o tangata ti koa. A o lātou wali, wa lātou le fisosoani i ngā luenga lo lātou wali. Pamania mai le tua le whaitawina o le nafiong pa ia. O le autu o le ne aso, le tusi whaitawaso le kalesia. O le fuafuaina o fuafuanga. O le fuafuaina o fuafuanga, making plans. I le tātou o langa i yaso taitasi, whapea i whiangai ai mga luenga, o le tausiaina o tātou ainga. I whatino lava ni fuafuanga, whatatia, e avea mata i ala. A fuafua e whaise ngā luenga o se malu. Tātou te fisili, o whea e whausi ai, o a mea e mana o mia, mua e tā pena, ai le i amataina ngā luenga. I whawhawhea o na whaatino. Le ale i tu ai ngā ata o le whalisa. O ai se kā muta le leina te whausiaina. E whapewhea o na whaatupe. O le ase umi, o le teini e whaatino ai le ngā luenga. Ai o le ase au whainga o se seleni. Whataitai e amata ai le ngā luenga. O nisi nei o vaenga e tele, e fuafuaina pe a whaatalanoaina se whaamoemoe tele e whapea. Le whaatinoina o se whaalawelawe i te tonu a ainga, o ni whaamoemoe i te tonu o whalewhainga luenga. I tala o tātou whaitawina le awhiong pa ia le tua, o whai ma tātou matua i le ne aso. Lea na o whaitawina i le ne mia lona mta au koe lua whai upe skumatasi, ma le ne mia lona mta au koe tolu lona whai upe lima. Wa o i Jerusalema na o iai po e tolu. Wa ati e au pito ane i ate i lātou, o tangata ti koa. A o lātou walii, wa lātou le fisosoani i le ngā luenga, alo tātou walii. O le tusi le neia ne mia, o lo whaamtalai nai le awinato ne mia ina o whapea, o le whaamatu ina mai e le tupo perisia o arta seta, e alu e whaatino le ngā luenga o le toi whaatuina o le pā Jerusalema, ina o te talo i ai ne mia. O ne mia o se taitai, o le ausai uta, o se vaenga, e toa se fulu malelua o le whanaunga Israelu. Sa sila fia ne mia, e mana o mia e ia le fisosoani na ia mawhai o na whaatau nuu le ngā luenga. O whapena o na musu iai o ia le atua, ina ia tue whausia ina le pā Jerusalema o whaatafuna ina. O ne mia, o se tangata sa fuafuaina leia na fuafuanga. Sa tā pena ne mia o tusi, whaasaini ai le tupu, ina ne whaalawelawe ina le ngā luenga. Sa whaapena fo'i o na te talo ne mia i le atua, ina ia whaatasi mai o ia i le whaatinongo ngā luenga.
E tolu ni vaenga e sa fuafuaina ne mia. Ina ia mawhai o na whaataunuina le nei fuafuanga. Ia maua ni tangata e fisosoani i ngā wenga. Na whai o ia i tangata ina ia vaai atu i le pā o Yerusalema ua whapena o na whaatafuna ina. O na wheta laifo i leo ia i tangata ina ia o mai la te fausia ina o whaatasi le pā o Yerusalema. Na ia maua ilo lātou ngā lue whaatasi i le nei ngā luenga. O ngā luenga ua musu i ai, ia e le atua ina ia mawhai, o na whesosoani ma i ai le nei fuafuanga. E atangi ai o ne mia o le tangata o le atua. E talitonu i le atua. O le whatino ino le ngā luenga le nei ne mia, sa i ai le fuafuanga mamau o uma na whatatia. I le na ona whaanoi i le tupu arta seta se itu ina atu o ia e alu e whatino le whaamoi moi. I toi fausia le pā Yerusalema mo tangata o Israel. Ai sa whapena foi o na fuafua e tālusanga le tupu na te whaatupeina. Sa ia whapena o na vi ia le atua mea oma ina o tau nuku le whaamoi moi. Ua mai ala ngā wenga. Wahania o onga mo i tātou. O tātou o taitai, i tātou whataitai i ane mia, i whaalia i tātou ngā yoinga. Taitai ina le lei o au whainga luenga i le whamaoni, o no sai ma le alofa. O ia o se taitai e whaailoa i ana tū maanga o le taitai, o le tangata taitai le lei, ma ngā lulue whaatasi ni tangata. E iai whaafita au li malu i tau i whaatino ino le ngā luenga. Ai sa le mawhai e ia lu i tau na tau fia ai le ngā luenga wa sa whaamoe moene mia i le atua e whisoswani mai o teini umo le whainga malanga. O se whesili mo i tātou Samoa le atunu pele. O le ale i tu ainga tai o lo e whaatino ina i tutono lo ainga. Nuu ma le kalesia. O tau solomua i ati oe le whai o whata i ta inga le lei, pe o le nā e te tau la mua i mea leanga e waai i ai, whanau lalo waoa lo a inga, nuu o le kalesia. O iai i a tātou fuafuanga lo tātou a vea o tātou o ni tangata e whai al fina ngalo le atua. Le nā i ati oe maa au le tali. O whai au fuafuanga ma e whesili i lea li e whesoasoani ni fuafuanga. O fuafuaina e oe maa. O whapena o na whai lava i lo poto ma loo malosi. Ia leo o whamanatu mai le tusia ne mia ina ia tātou whesili i lea li i ana fuafuanga mo i tātou. A whai fo i nea tātou fuafuanga manatua lea li i taimi uma e a vea ma matu li manu ma tai mua o au fuafuanga, ma au fo i fuafuanga. Whamanuia le atua i savalinga i li nei vai aso o amatalia. Tātou wifo matatalu. Whawhitai le li i lo walofa malawanga le lei mo le upu whamanatu atu ina mai e ala i awa fionga pa ia. Na ia mana tau manatua ai pēa ri tā ua o le fuafuaina o fuafuanga ai wha moe lo mana e whatau nuina. Mātou te whawhitaia la wa fio no le tusipa ia o whapena na avea mau mātou fisoasoani. A o mātou tau mawhai e avea i mātou mani kerisiano whātua tua ma le wha maoni. Whawhitai le tua mo le tongi o le sili na e saunia na i whasau ina ai lau whanau anga sala ma le le atua tua. Whawhitai whamanianga uma we whasoa mai lo mātou wola i le aso ma le aso. Mātou te talo le li ia ina ia e alofa ma whamangalo lo mātou le usiustai. Ia awa onga o whapena o na whamanatu mai e awa fionga pa ia. Whamangalo lo mātou au ngata ma le whawaivai e whatino ina tiute i tutono o mātou. E kalesia, whape i so se tiute wa e tutofi i mātou e tautuai. Mātou wala au i lau fio e whamangalo lo mātou loto ma a ma le whamawalunga. E maise o mātou loto e talia le whamangalonga pe o na maliu whalava awai lo wala peli o Yesu Kiriso i lunga le sātau.
Le tuai lo mātou malua papa. Mātou wala au I lau whio ina ia lo whangiasi o mātou watunu o Samoa. Whamanuia ie o avea mau mātou taitai. Ia mau le file mū, ma le whamaoni e whaatino I tiu te mawhaiva. Mātou manatua fo ie o whapenao na mawhatia. Ono ngase ai maise o lau wala au pa ia I pele. O motu sia I la lātou mawhatanga I le nei lalolangi le tu mau. Tue whafuasia lo lātou mālosi. Ai maise o lau wala au pa ia pele o motu sia I le lātou mawhatanga I le nei lalolangi le tu mau. Manuia I le nei ala leo le TV5 ma le au whaingaluenga I le au nanga I mwhai ai o na o atu lau upofola I so se tu o le pelope. Manatua fo I le usunga fono si o mātou e kālesia ina ia o atu I ai lo mana I fisosoani ai maise mau o fina ngalo e whaawawa I pēa le tala ino lau whiau I so se tu o le lalangi. Mātou tutalo mo whanau ma so se isi wa saisaitia lo lātou soifua. Ona o le tangofia o whala au whasaina. Ia o atu I ai lo mana ina ia mawhai ona le liu ese o lātou loto mai le leanga e whasanga atu o lātou mata I lau fio. Mātou tuina atu sia mātou e kālesia ina ia whamanuia le au whaingaluenga tutofi o e tau wasuina le vai o le ola. E sunga I le toia ina ma le whalitua I si utu ma le kālesia. Whapea fo isi o mātou e kālesia I pia nei le sunga le whapea ngainga ma le whalitua ma le loa le kālesia. Tuina atu na ia mātou whanau whia ngai ma o onga I atunu umau a pia fo I Samoa nei. Ia puipui ia I lātou ai maise ia lātou maua le poto e mataa wai I lau fio. O nisi o mana onga lilo o lo I tutono loto le tangata la vaia ia whapenao na FOU. I tusa o lau masani o le fufua. Ia whaia pea lo finangalo ai aua lava o mātou loto. O le olenga lea ia lātu ia Yesu ke wiso lo mātou o le I whaola.